Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ya, pulung kita i bas wari enda bujur sikataken man Tuhan. Sebab berekenNa denga kesempaten man banta guna pulung i bas ingan enda. Kai dalinna kita pulung, emkap erkite-kiteken anak kami Karo mergana enggo lawes nadingken kita kerina. Jadi, ndai anak kami histori enggo jelas kal ia ngerana man kam kalimbubu. Enem kami anak berundu, i bas kami la beluh enda. Ajar-ajarindu kami kerina. Man kam kempu kami lebe kerina ngerana ateku. Kempu selama enda, ia tahu uga gia penuriken bapakndu enda. Kami Tangerang ah kami tading ya. La kami ndauh ras bibindu si Balaraja ya. Jadi bagem kempu bapandu enggo lawes nadingken kita. I bas kelawusenna ia man banta selaku manusia, tetap kita kehilangan, la banci la. Tapi adi turikenndu ndai bapandu enggo lit 80, situhuna cawir kal ia metua. Janah kam pe taruhkenna kerina, enggo kam erjabu kerina kempu bage. E maka bas si enda bujur kal sikataken man Tuhan situhuna bas wari enda. Meriah ukurta lawes bapandu, aminna kita kehilangan. Bage akap kami. Jadi bagem kempu kerina kam, enem kami kalimbubundu, kam anak beru kami si diberu. Kami bapandu, lakindu kerinana, sehken kami ikut kami erceda ate. Sitik kal isinggung kami, maka kita Karo mergana enda, ya. Sentabi man kam kerina sembuyak kami. La lit bedana kita kerina sembuyak. Tapi kami Kuta Gerat nari enggo marpar kami kerina. Sidauhen kita kempu. Tapi amin sidauhen kita, adi ningku kempu, ersada arihta kerina Karo mergana. Subuk Kuta Buluh enda bage pe ras kerina Karo mergana si teh kita i Durunte kerina. Tapi bage gia nindu ka, uga kin bas kita Karo mergana kal si Kuta Gerat nari, ya. Enda Kuta Gerat nari. Ya. Kami da kam enggo nda kuturiken bandu kempu. Karondu Juhara kami dapetenna i ja. Ya. Aku impalku bengkilandu, bengkilandu kin tah, lakindu kang ya, Tinjo ya. Em ia, bagem kempu, enggo lawes bapandu sekalenda. Bagi arihta pagi sitaruhken ku inganna si rasa lalap. Si penting kempu mejuah-juah kita tadingken bapandu enda kerina. Bage pe ras kempu kerina. E maka lebih asa si e bas kam lebe ersada arihndu kerina, ola kam si panjang pendutan. Ntah kai gia pagi dahin, kami Tangerang kami kempu, ya. Ola kam lupa, ya. Bahri enda kam ras kami jah kerina. Bapa Perlu e ras kami jah kerina Tangerang. Ya. Jadi, ia mama nina ka sekali man bangku, erkiteken si man bana anakku. Bage. Bage me ia sitik kal man bandu kempu kerina kam mejuah-juah kita kerina tadingken bapandu. Aku pe labo ngedang kal ngerana. Bujur sikataken man Tuhan, sebab bapandu enggo lawes ia nadingken doni enda. Ku ja perlawesna ku surga. Tadingkenna ka kam kerina, enggo dung kerina sekolahndu. Mejuah-juah kita kerina tadingkenna. Enem sitik bas kami nari, nterem denga kita banci sinambahisa. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen si lit i bas ate ceda. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, i bas persirang-sirangenta ras Abang Karo mergana. Banci kita pulung kerina. Kami ras abang enda ndauh sope lenga lit perpulungen kalak Karo Katolik, lit kami 12 rumah tangga Jakarta Barat. Setiap bulan kami jumpa. La enggo kami sirang. Abang enda baik bas gereja, bage pe bas adat, la lit kekurangenna. Ia guru. Sebab melala pemetehna tentang adat, bage kang mengenai agama. Tiap jumpa ia rusur khotbah, ngajari kita untuk memperteguh keimanenta, bage pengelakukenna. Berkat kakak Nande Santi ndube ras kami pulung, ncege ulihina beru Bayang ngenci abu. Babana kami kerina perpulungen ku Jogja, ngelegi beru Bayang ku Jogja. Em kenangen si sangat dalam. Termasuk Sebayang mergana bage pe ras puang kerina. Babana kami sada motor ku Jogja, lako ngelegi beru Bayang si nguda gancih kaka sintua ndube. E maka melala kenangen sendah i bas umurna enggo 80, berkat iendahi Dibata. Bonusna enggo melala. Adi menurut gereja pe, enggo kenca babo 70, enggo bonus kerina. Abang enda termasuk sue ras imanna, bonusna pe enggo melala. Hanya saja, bas persirang-sirangen la kami sempat ngerana. Sebab aku merenda sempat mulih 2 tahun ku Medan, mulih aku ku jenda covid, lanai kami pang reh, keluarga pe enggo tertutup kerina untuk sidahi-dahin kita. Piah berkat me Karo mergana bas wari si sendah. La teran rupa tapi enggo teran sora. Bage nam perdalan abang enda. E maka man bandu anak kami empatna. Kelengi nandendu anakku. Uga pe berat pe pusuhta kerina. Beraten nge bas nandendu e, sebab lanai lit teman arih. Ola teridah bapandu lanai rumah anakku. Kelengi beru Bayang e. Maka pagi ula kelungenen ia. Sebab enggo dekah abang enda irawat nandendu e. Layar bosan-bosan. Tuduhkenna kekelengen, kekelengen si enggo tuduhkenna ku tengah jabu anakku. Harus terus mulih bandu kam selaku anak kerina, terutama kam anak kami si diberu Santi. Tami-tami nandendu anakku. Gelah ula pagi ndauh kira-kirana, lanai je abang enda. Sebab wari si pagi sitaruhken me ia ku inganna si rasa lalap. Uga hebatna abang enda bas adat. Enda me sada pelajaran man bandu kerina anak kami si dilaki, belajar kam. Ula pagi terteh man Sebayang mergana lanai je bapandu anakku, kedaram pagi ia ula bage. Kam me gancihna kerina, tami-tami kalimbubu terus ku puang, maka alu bage, sekali gia bapandu enggo berkat, tapi la kita kebenen. Sebab pemetehna ras kiniulinna lalap nggeluh i bas kegeluhenta. Bage-bage me kuakap kata si terbelasken aku bas kesempaten enda, sekali nari Abang Bapa Santi, selamat jalan senina. Seh kam ku rumah Bapa i Surga, rembak ras kalak badia, kam jadi pendoa man kami kerina. Gelah malem ateta kerina i bas kerina kinitekenta. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur ras mejuah-juah. Ndai enggo melala pedah-pedah alokenndu. Jadi si enda enggo metehndu. Jadi abang enda kami nai ndekah la enggo jumpa. Janah kusungkun kalak e, ja ia ningku, megat bas kerja-kerja jumpa kai musur. Tapi belakangan enda lanai, enggo ia sakit nina. Enda. Ence sada nda bagi kam anak kami, enggo tehndu. Sukarya, Karya, piga tahun enda nang kita jumpa. Aku nai 73 lawes ku Papua. Je kam SMP denga kuakap nai. Jadi enda me gelah enggo tehndu. E maka seh aku nda jenda apai anak kaka Firman nda ningku ndai. Jadi ula tehndu marah. Jadi bage kam, bage ka Pirianta. Ndai denga kita jumpa kerina. Untuk si enda kam, enda me gelah enggo tehndu. Bage ka pe Rapsel. Metehndu sada kantor kam ras Firdaus Sinulingga. Jadi kuakap enggo metehndu. Adi Rapsel enda enggo mesera kami jumpa. Jadi enda me anakku gelah enggo tehndu. Umpamana lanai pe lit kaka bapandu nda, kam nge enda ganti estafetna. Jadi lit dahin-dahin ka kita bage ka pe kalimbubunta enda, dahindulah. Ingetndulah e. Sada kam bapandu enda madat. Dekah ia sakit nge enda maka lanai enggo kerja. Jadi kami pe ngerana nai da kam meriah nge usur. Endam, aku pe da kam labo gedang ngerana, janah endam gelah enggo tehndu. Aku pe si bage ngenca, sada kam melala denga nge si ngerana. Bujur ya. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Dibata, sebab enggo ka kita pulung i jenda, la lit kai pe abatna. Aku nakku me tandaindu nge aku. Nandeku ras ipingndu, agi kakanaku. E maka bage mang. Lawes gia bang e. Kelengindu kakak e, sebabna kakak e sering e ras kakak mbarenda. Maka bagem nakku, siajar-ajaren kal kam kerina, ula rubat-rubat nakku, kelengi nandendu e. Aku pe si barje me ngenca. Selamat jalan, Bang, sehat-sehat kami tadingkenndu. Bujur. Perpulungen si mehamat, si erceda ate, senina kami Karo mergana, kami erbelas jenda turin senina sepemeren erkondangken Sebayang mergana. Jadi enggo nda melala kam erbelas senina kami kerna tuturin bapenda. Kita kerina tentu melala kenangen. Aku pribadi memang payo ikataken senina kami nda Karo mergana 5 tahun si lewat jumpa denga kami usur. Sebab sada ciri khas bapenda Karo mergana enda, adi ngerana cirem ia, tawa ia. E maka meriah ukurta adi ia ngerana. E sada inget-ingeten si la nukah. E maka uga perdalanenna i bas dahinna ndai ku jah ku je. Maka tuhu-tuhu ia jelma si gigih. Rasken pe kam senina kami Karo mergana. Kam senina kami Rafael, dokter, kam duana kembar da kam kutandai kal. Lang si nguda ndai kuakap kam seri-seri kerina ayondu. Si nguda. Oi. Jadi jengok e pe da kam ras senina kami usur ia uga ndai-ndai dahin ku kalimbubuta Sebayang mergana. Jadi memang adi masalah adat melala denga nge da kita kurang rasken pe labo ngadi-ngadi kita erlajar, la lit terlambatna. E maka ndai uga nindu bapa ngerana tuhu kuakap nehken kekelengen nge da kita kerina. Jadi uga bapenda men usihen tongkat estafet enggo serahkenna nderbih ku kam. E maka ula retap hubungen ku kalimbubuta Sebayang mergana. E ngenca. Jadi, adi uga kekelengen nande kam kerina anak, turang kami ngkelengi bapenda, enggo me bias nina Dibata, la kurangna. E maka tuhu-tuhu kuasa Dibata teridah nderbih, maka ia enggo rembak ras Dibata. E maka gundari sipikirken lanai bo bapa, adi bapa enggo lit inganna. Jadi kam, turang kami, silih kami, bage pe senina kami, impal kami kerinana. Lanjutken perjuangan bapata, maka teridah bapeta lanai bas kita. Ia enggo rembak ras Dibata. E ngenca kuakap, si mehulina uga kita ndalani kegeluhen enda ku pudi wari, maka sidalani ngataken bujur kita man Dibata, kerina enda kerna kuasa Dibata si terjadi. E maka ula kita erkude-kude kurang ku jah, kurang ku je, enda kerina belinen kata Dibata si terjadi nderbih asa kita ngkelengi bapata. Bagem kuakap, senina kami Karo mergana, bapa, bage pe turang kami, impal kami kerinana. Kataku enda kata tambahen, bujur mejuah-juah. Man perpulungen si erceda ate. Aku dulu ya, Kila. Aku dulu ya. Aku mau bilang dulu bahwa abang ini, aku mau kasih pesan dulu ke abang ini. Ya. Selamat jalan, Abang. Impal kami. Biasana kam ramah. Walau pe kami nai kuta-kuta nari pe kam si ramahna, Bang. Gundari kam enggo ras Dibata, percaya kami kam enggo ras Dibata. Enggo ka kam jumpa ras kaka Beru Bayang, kaka si Melias. Abang, impal kami, juah-juahen anakta, permenta kemputa kerina itadingkenndu, Bang. Bage pe kaka si tadingkenndu, sehat-sehatlah ia, Bang. Abang, mungkin selama enda kapndu kurang kami perhatian man bandu, Bang. Mungkin perban pedauh-dauh kita, Bang, tapi situhuna kami merasa sangat dekat perasaan kami man bandu. Setiap kita jumpa, Bang, pasti katakenndu salam man impalku. Sada enda, sada enda, sada enda, Bang. Bujur, Bang, i bas kebaikenndu. Bahagia kam i surga ras kaka. Pasu-pasundu kerina anakta, kemputa, permenta kerina, Bang. Bage pe kami kerina si tadingkenndu. Untuk kakak Mama Santi. Sehat-sehat kakak ya, Kak. Terima kasih kakak, baik banget untuk keluarga besar kita. Sehat-sehat kakak. Semoga anak-anak kita ini semua juga selalu dekat dengan kakak dan kempu-kempu kita. Bujur. Oh ya, enda kutambahi sitik ya. Situhuna enda, aku dah kam gelah ula keri mamang tendu. Kuta Buluh ah mbarenda Karo-Karo kami kataken kalak. Nah, jadi senuli enggak, terus ya, rumahta mbarenda ras rumah lakindu dekat deh. E maka dekat. Dekat mbarenda je. Jadi, ula keri mamang tendu, guam kanggo dua kali tendu lang. Tambah-tambah se gelah enggo tehndu. Enda ma melala enda pedah-pedah kerina, enda ma gelahna alok dalankenndu. Jadi aku pe lanai bo gedang ngerana si bage ngenca. Perpulungen si mehamat, perpulungen si rate ceda, pertama-tama lebe, enda opa, Enda kami nda reh i Bintang Meriah nari. Piga-piga wari si lewat ngerana-ngerana aku ras adek Mama Olin. Lit nge sura-sura kami. Ku jenda sekitar tanggal 20. Tapi lenga seh tanggal 20 nda kepeken enggo kam ertenah man kami, Bapa. Selamat jalan, Bapa. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerina ras kempu-kempundu kerina. Sibarem, bujur. Juah-juah man banta kerina. Sihamati kami kam kalimbubu kami Sebayang mergana ras temanndu sendalanen, terus ku puang kalimbubu kami. Sihamati kami kam senina kami Karo mergana. Sendah ngerana kami Brahmana, tegun senina. Jadi, bayangndu kempu impal bapaku, itingndu turang impalku, mamandu anakku. Aku sepengalon tukur ka ras kam. Empat sekali enda panggongku. Panggong kami Brahmana mergana. Enda me turin-turin adat si turiken bapandu Karo mergana Cibening nari ndai. E maka i bas kesempaten enda kami pe turut eraru ate, erceda ate, erkiteken abang ningku sekali, lang gelgel nari man inang bangku. Erdandanken Sebayang mergana, enggo leben ndahi Tuhan. Bapandu enda sempat denga kami radu-radu sitandan anak perana, kami sitandan tahun 73. Megati reh ia ku rumah, waktu sade rumah lakindu Bapa Barista Kuitang denga. Kami pe megati ku Bandung ku Air Mawar. E makana perban dekahna lanai ta jumpa, mungkin nca nandendu lanai lit, aku pe usur tugas luar kota, jarang ta jumpa. Bage me ia. Lang adi aslina kal aku enda lakindu, em ia mekateken. Jadi, morah ate, labo dalih morah kin orang tua mekin. Enggo gia 80 umurna, tedeh denga nge ate usur. Tapi kempu ula erkune-kune, si ilasken bapandu ndahi Tuhan ia ku inganna si erlalang. Mejuah-juah kita kerina tadingken abang ningku sekali. Enda me lebe kata i bas paksa enda tegun senina, sabap lit denga kari tegun kalimbubu ras puang kalimbubu, tegun Brahmana mergana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Selamat jalan, abangku. Sudah jumpa sama-sama kakak beru Bayang. Buat kakak kami, sehat-sehat, Kak. Kakak sudah merawat abang segitu hebatnya. Sekarang abang sudah sembuh, sudah sehat, sudah senang berada di surga. Buat adik kami Santi, buat adik kami Abang Aceh, dan adik kami Nala. Berduka cita ya, Dek. Sudah bahagia Bapak di surga, sudah puas kam merawat Bapak ya, Dek. Bapak kita sudah senang di sana. Dan adik-adik kami semua sehat, kuat, semangat. Dan buat kakak kami juga sehat, semangat terus untuk menjalankan hidup selanjutnya. Buat kakak kami, adik kami, semuanya, dan kempu semua sehat-sehat. Bujur. Bagi si kukataken ndai man bandu, Sembuyak kami Karo mergana, paksa enda ngerana kami tegun sepengalon tukur, erdandanken anak berunta Perangin-angin Bangun mergana. Sekali nari kataken kami man bandu, kami turut eraru ate, erceda ate. I ja abang bapandu enggo berkat ndai Tuhan. Endam ngenca kata i bas kami nari tegun sepengalon tukur, kempu, capek kam, tepa, latih kam, endam pagi man pelajarenndu. Landa kam munduk-unduk kam, perlu lajar cepat, mekin. Jadi kam, ndai kam nunggu tegun senina, enda tegun sepengalon tukur. Jadi, enda man pelajaran anak Karo ribet memang, tapi kokoh ras bagus. Rakutna seh randalna rakut si telu nini. Bujur ras mejuah-juah, endam cakap kami sepengalon tukur, erdandanken anak berunta Bangun mergana. Ya, jadi, bujur perpulungen si ceda ate, pertama bujur sikataken man Tuhan Dibata, seh asa gundari kita banci denga bagenda gia kita bas kecedan ate. Jadi sinihamati kami kam sembuyak senina kami, kami jenda erbelas bas sepengalon, erkondangken Depari mergana. Jadi aku terohenku buat senina bapana enda abangna. Jadi man kam kerina, turang kami, senina kami, jenda orang tuata, bapata, enggo nehken padanna, enggo ipermuliaken Tuhan. Jadi la kap kami mbue si banci belasken kami, sebab kam pe idah kami cukup dewasa kerina. Saja ndai nari erbelas maka bapa enda melala tehna turi-turin adat Karo. Pengarapen kami, adi bage bapata, kam kerina senina kami, turang kami, enda pe bahanlah si mehulina ka i bas tengah-tengah kegeluhenndu, gelah alu bage gedang pagi gelar bapa enda tengah-tengah doni enda. Endam cakap kami si banci ibelasken kami, kami pe bas gelar sepengalon tukur jenda ngataken ikut erceda ate, ersada kerina arihndu, jenari sehat-sehat kita kerina tadingken bapa enda, mejuah-juah, murah rejeki, gelah alu bage kita kerina, khususna kam anak-anak tengah jabu tadingkenna, banci ngaloken kemalemen ate. Endam si banci belasken kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, bujur. Ya, gentang. Bandu gendang maka nin kalimbubu kami sekali nari, abang. Kubas kena ngalo-ngalo. Ya, kena lebe ngalo-ngalo. Ya, odaken nu mancar-ancar, Bang.